These are the horizontal x-axis and vertical y-axis. These are positive values of x. These are negative values of x denoted by x dash. The positive values of y dash. Negative values of y. Negative values y dash. For example, here the coordinate 2 comma 5, x positive, y positive, x2, y5, x2, y5. This is 2 comma 5. For example, if there is negative minus 4 comma 3, x negative, y positive, x minus 4 here, minus 4 comma 3 positive, minus 3 here. This is minus 4 comma 3. Another case, both are negatives, minus 2 minus 3, x minus 2, y also negative, x minus 2 here, y negative 3, y negative downwards here, negative minus 2 minus 3. This is okay. That's why మీరు అన్నీ కూడా ప్లాట్ చేయొచ్చు. లేకపోతే 4 కామా మైనస్ 5, ఎక్స్ పాజిటివ్ వై నెగిటివ్, ఎక్స్ పాజిటివ్ వై నెగిటివ్ హియర్ 4 కామా మైనస్ 5.